Hvernig var að vera svona stór stjarna í óperuheiminum á þessum tíma? Það var bara yndislegt. Mm-hmm. Við vorum þá tiltölulega ung, sko, og sigur hana ennþá yngri og síðan ákvöðu það að við ætlum að bara vera saman. En svo vinir og vera bara í þessu saman, taka þátt í þessu saman. Og við ferðum saman alltaf bara hönd í hönd með börnin og með barnabíu og við flugum allan heim. Við erum búin að vera næri 37 ár saman, sko. Og það var bara bomba leið, sko. Aha. Og við mikið skilið síðan, við allar augnablik og meiri síðan. Við gerum samkomulega að það er aldrei með enn halva mánuður. Og hefur það gengið? Hefur gengið. Einn er í 40 ár. Var það ekki erfitt? Nei, nei. Það var ekki erfitt meðan við sko ólíka vinnuferðl og þú að ferða þúttum allt að láta það ganga upp að það var aldrei með enn halva mánuð. En sko það er líka málið að ég ekkit mjög góður í mannlegum samskiptum. Nú? Þannig að sko að díla við leikúsin skilurðu sem betur verið erum við öll öðruvísi og mismunandi sem að gera lífi og tilverðinu svo sniðu og skemmtilega þannig að ég þetta bara læra á þetta að kannski einhver vottur að Karl Rembu og annað og síðan já bara ég veit að geila en ég einhvern veginn trektist upp og gat voru ég bara reyður Í svona samskiptum? Já, svona önugur, myndum við segja frekar en reyður. En við getum ekki látið syngja því að þú út, hérna, þá voru fimm ár, voru að búa fimm ár á Ítalíu til þess að fá atvinnuleyfi og geta önnið á Ítalíu og ég sem útlendingur. Og við erum bara redda því söður. Og ég kom mannir og vinstarlið var ekki vandara með það. Og þeir svo rosalega leiðir að þannig. En það sem snýr mér til góðs og þá hélt ég kjafti áfram. Þeir hérna fundi mér atvinnuleyfi bara samdægus sem áttu að taka fimm ár. Ok. Og svo þú fær þessi laun, þetta voru tíu sýninga mann ég, þú fær þessi laun, við tökum átta sýninga launin og þú fær tvær. Hérna, við vorum áðan að tala skala, metropolitan, manstu eftir augnablikinu það sem að hugsa, já, nú er þetta búið að gerast. Það sem að gera þetta grein fyrir því að breykið þitt sé komið. Já, sko, ég man eftir því að pappi heitin og mamma voru hjá mér. Þeir var að segja við ég var að syngja hérna tvær Puccini óperur í þessu litla húsi og mér liti út í salin að ég búin að syngja Arina og það var mikið success og mikið klappað og svo ég vissi hvar þau sátu og ég sé að pappi hágrætur þá vissi ég búin að negla hann var mjög kritiskur og söng sjálfur Er ekki líka alltaf þetta óræða þar að segja sérstaklega þú ert að koma fram á sviði hvort sem að það sko leikar ert að koma fram í leikhúsi meðan við að sé í bíómynd eða hérna eitthvað sem tekið upp að þú getur kennt einhverjum og einhver getur verið fær í sínu fæi Já. En síðan eitthvað svona órætt magic þegar að þú ert fyrir framan áhorfendur Og það eitthvað á einhverju svona tíðnisviði að allir finna eitthvað magical var að gerast. Það ekki alveg hægt að útskýra hvað það var. Já. Sko, ég held að þetta magic sé nákvæmlega þegar að viðkomandi finnum sjálfans. Hvenær var það? Þegar að kastljós atviki fræga átti sér stað og allt í kringu það. Hvað, sko, nú er ríki sest og maður hugsa hvað var það eiginlega sem gerði þannig? Sko, Þetta var svakalegur fjaðrafók og hamagangur á sínum tíma. Blaðamál og læti, svo sest ríki og þau sem er hérna, var ekki farið helviti illa með því. Jú, raunar. Og þetta bara lýi allt saman. Ég er með hérna skjöld, þannig hérna. Mm-hmm.
þetta er gullmerki krabbameinsfélaga á Ítalíu. Og það hefur engin eða fáir verið jafn ötulir í hvað segir maður í beneficenza svo góðgerðastarfsemi eins og ég og hérna ég misti nú þá varandi konuna mín og grabba mín innan við þrítugt mm-hmm. og ég þekkti þetta mjög vel og ég var í þessu í 40 ár að, og er enn og að vondir menn séu ljú upp á mann einhverju kjaftaði skilurðu, og hugsanlega hafa aldrei látið rakna af hendi eina krónu í góðgerðastarfsemi. Hvað var það, var þetta tekið svona mikið úr samhengi? Nei, það var einhver manniska sem laugði upp að við vorum öll á launum, sko, allir söngvararnir, og sögum er aldrei verið á hærri launum með betri launum. Og kirkjan manni var kostaði 500,000 aldrei í á Íslandi heyrst talað aðra eins húsalegu og ljósamennirnir og allir hljóðmennirnir, spilararnir, allir á launum. Það var ekki bara ég og svo var svo magnað að Kaupþing banki hann sponsoraði þetta styrkti þessa og keypti síðan afraksturinn og setti á CD, plötu mm-hmm. og að sjálfsögðu greiddu mér en það var svo magnaða því að hann, hvað er hann reynir hérna hjá dablaðinu og einhver lögði sennilega í hann að það hefur verið bara tekið sér svona úr kassanum og þú hefur verið einn á launum með það Já, það kom þannig fram í þessari, allir þessari lega sögu. En það voru allir á launum. Þannig að þetta byrjar þannig og fer í eitthvað, er þetta ekki forsið að defa, fóða eitthvað svo les. Og svo í kjölferða því mæti þú í kastlöfsi. Og rúf. Það var þetta í rúf líka? Já. Og svo þú... Og bógi sem satt þarna inn í skónu sínum og lopnum og þýða BBC fréttirnar og fyrir 2,000,000 á mánuði að ég meina sæll og hann bara laug þessu upp beint upp úr reyni en máli var að Kaupþing banki borgaði mér akkurat hafði ekkert með þessa innkomu af tónleikunum að gera einsinni en veistu það sem vestfaraði það spurði mig að það neint hvorki bógi eða reynir þetta eru snillingarnir kringum þessa sögu þeir spurði mig hvernig Kristján hvernig er þessi saga, er þetta rétt eða er þetta logið Ég var hætti spurður. En bankin greiddi mér hérna og skrifa út sko check, mm-hmm. alþjóða check fyrir þessari uppa sem ég fekk í evrum. Þannig að ekki var tekkurinn í kassanum hjá hérna krabbameinsfélaginu sko. Og síðan í kjölfari sko ert þú náttúrulega kannski sett svaka press á því og þá ert þú svolítið tilneytur að mæti kassljósið Og það erstu gerður eftir að vondum karli... Já, sko, ég fór ekki til kastljósi út af þessa máli, sko. Ég var plataður í kastljósi. Nú? Já, það kemur heiðarleiki boga til þess fram, sko. Að því mér er síðan sagt að hann lesa þessa frétt þegar ég komin hinum inn í stúdíu og heyra hann ekki. Að ég hef verið að stela þessum penningum að einhverju fólki. Varstu þá... Ég var með plötu í hendinni í farteskinu. Hélst að þú verður að vera að mæti kastljósi bara til að tala það? Til að kynna plötuna. Nei. Jú. Í alvöru? Já. Komið það í... Ég var með plötun og hélt eins og fáviti með plötu umslæði allan tíman. Og var komið með þá þessar spurningar í bakið á þeirra? Já. Jésús, og hann núna sem er hérna... Hvað er svo? Hvað er hérna sem er á alþingi núna fyrir hendi... Með fréttamaður? Já, hann hérna... Robert Marshall? Nei, Sigmar. Sigmar Guðmunds, já. Hann var þarna æðsti maður, sko. Uss. En þetta var rosalega skrítið, sko. En þetta var planlagt. En þú, og þarna ert þú svona ákveðin frumkvöðull í því að láta slaufa þér? Já. Því var slaufað á Íslandi, þannig? Já, með einhver tíma, sko. Þessi þáttur áskriftaþáttur. Inni á Sölvi tryggva.is fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.